jingthong ara da phan ke mesana to warne nang piun e pusi tami langbunga to waran ke nang bipon theklo pusi kachoro pajir pon Vosik ni phainar ke bani MSC kilik padapon pusi Assam State Election Commission pen kapang lakpon Holy Faith Academy School along 5th Annual Sports Week katalan pon Pinyani kang sama birta long pen neni birta than bang phi sami prominati mungpi non birta ang tapen arjuponik tha Assam State Election Commission pen Karbi Anglong Autonomous Council Election mate MSC anghoi kirik kachipade ke pad ponji aphan pinya porani lapen aron haihui pangda pontangno pinya ruwa chiklo ni phai krehini ani Assam arong supialong Assam State Election Commission pen Karbi Anglong Autonomous Council Election mate MSC anghoi kirik kachipade ke pad ponji aphan pinya aron lapen aporani haihui pangda pontangno Pini Assam State Election Commission pen kapang darpon atengi pini aruni phai krehini pen aruni phai inkorege thom anian apharman Karbi Anglong Autonomous Council Election mate MSC ang hoi kilika chipade dunjia phan nomination mate men kaji thap dunjia phan si aporani hotpon tangno leben puthot aruni phai inkora phli ani MSC ang hoi kilika chipade dunjia bangphu bangphia tuma phan kangkhrung kangsaya jamek mate scrutiny of nomination papers ke padoponjia phanda pangdaponno Leben aruni phai inkora phri arni amat puthot MSC kili kachupade dunjia phan men che thadun pen puthot amen kachi thandam mate withdrawal of candidate aphanda aporani hotponsi pangdaponno Leben aruni phai inkora phri arni amat si kadu kawe non gewangji MSC ang hoi kili ga hot kachipade dun longjia bangphu bangphiatum amen ki do anta puthot ka bangdakpon thujia phanda pachini pono MSC ang hoi kilika chipade kepada ponji arni mate that of poll arni lake non kewangji wosik ni phainar ke arni si kadu kawe Karbi Anglong arlo ingora truck constituency alongta kepada ponji aphan pangda ponno leben puthot ka pangda ponthu lake jongsi wosik ni phainar ke arni kilika chipade hot chokche that mate tangone that pulote wosik ni phain ke arni si kenang sot pulote puthot kilik pada ponthu ji aphan mate that of repoll if any aphanda pangda ponthulo Lapen puthot was signify krehini arnisi counting of votes mate votes kalakha mate MSC anghoi kilika chipate kerem ke hai angthek kapangda ponjia phanta aporani horponsi pangdapon News Text Report Karbi Daily News Piniaruni phai krehini arni ada por phai kepen hidibi borjan Holy Faith Academy School along ingdeng pho Annual Sports Weeks katalon pon Holy Faith Academy School atom amethang school pathokalam ingdeng pho Annual Sport Weeks ajaime ke padapon labangso Sports Week ajaime chengchia prang kajuphapon alhi sarpo Thomson Rongpi KSA Central Committee Lamding Road laben ari sangho tumpen chitang nonsi ingdeng pho Holy Faith Academy School Annual Sport Week opening ceremony mate kangpua mailong RDP dunlo Labangso me chengchia prang principal lapen chief guest lapen kadu kawe lo than mangatum pen school alama pangjarponno school alama pangjar det pen national anthem sitami kadu kawe lo than bang lo cholia somaratum pen lunponsi national anthem aphan aman piponno maya prangsi class nursery atum pen chengsi aphan group dance ki kan sitami paklangdonno labangso det pen puthot mai pangching ponthulo labangso amailong alhui ke donatuma phan man ki do Karbi poho pen archuponno Leben lam the yisi hini ke than ponjia phansi tami maipu Bikram be principal pen abang phutin ka chitong alhuiatma phanta apor pimponno Holy Faith Academy School along kadu kawe lo than bangatum bang sirkep dolopusi principal Bikram be pen pachini ponno Bangso Holy Faith School along kadu kawe lo choria somar mate student Parohini raisi andupusi principal Bikram be pen pherangki karjupona hot nang pachini don Pinila bangso sports pathu ponji lake kabadi kapathu ke katkachipate volleyball ke pathu sonsuri kachivo lapen kapre kapre ka sonsitami kachipate padaponji puta puthot principal Bikram Beben pachini ponthu hidi bipen Wilson Bay report Karbi Daily News Jingthong constituency yuratum pen EM Pradip Rongpi Jingthong Aradaphan ke mesana towarne nangpiun e pusitami langbunga towaran ke nangpipon theklo pusi kachoro pajirpon Lakha ke thom Jingthong constituency yuratum chilangsi amethanga hawar mate Jingthong hawar aro
ruada tum ki du ki sunga lam the ruada cha talong kachipaklang ponjia phansi pini ching thong yura tum pen nelitum karbi de ni sa saimanong birtanang pale birtanang pale atenki non ki khibom Karbi Anglong Autonomous Council em Prodip Rongpi mate Jingthong constituency local MSC aphan nitum Jingthong arara tuma phan ke damtang ningkaning koisose Karbi Anglong Autonomous Council em paman dundera pita masapsota ladak nitum Jingthong constituency arara phan nangachelang kaveda joksi pini Jingthong yuratum jingrum se ningduk pen em Prodip Rongpi aphan kapin rempon em Prodip Rongpi Jingthong constituency pen ke damtang ningkaning koisose tangno Karbi Anglong Autonomous Council ahem kangthiralong kidodunlong Jingthong constituency aradatum em Prodip Rongpi aphan apong Jingthong ahawar aradatum towar me lang school hospital mate ason kachingthur avarsai haihui nangpi ponji bonpu aning kachetepen ningkaning koisose towar kachonghong bonta pinyarnianta Jingthong aradatum em Prodip Rongpi aphan aning kachetepen towar chonghangna laki ningduk meme bino atheke Jingthong constituency aradatum em Prodip Rongpi aphan aning kachetepen apong MSC kiligahot hawar aradatum RV Arni ajo phirlope dode sang sikpin pen ang ibu pen Prodip Rongpi election hainang ji pu Jingthong ahawar aratum ke claim ke dam kachipaduk dunalike lalang bunga towar langtenga towar hinoma puta Jingthong yuratum pen em Prodip Rongpi aphan karju padupo ningduk meme Prodip Rongpi nitum Jingthong constituency pen ningkaning koisuse Karbi Anglong Autonomous Council em mandera phita nitum Jingthong ahawar aratum kiduk kisung pen jopon unela lasi non ke wangji MSC ang hoi kiliga hutke nitum Jingthong ahawar aratum ke em Prodip Rongpi aphan ke nangnelo anut kapre ke mesana bangphu Jingthong ahawar abangphu aphane nangpi non pusi Jingthong yuratum pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachuningri padopo tangte non Jingthong ahawar aratum ruara chatalong aning ki du kachepaklang alam the non langponitha Ilitum Jingthong along pen alang ningkaning koi ha erapi alang phanta churu reti une ningkaning koi hadara thi towar le nang piune kustan ilitum han lang bung mate lang teng ange nang pi thek lo swimming pool la pen do lang pipine a map ason haita do Chethan si yok plot lo je nilitum ladak local representative local MSC aphan nilitum ningkaning koi suse chetoy dunda da kisita me nilitum thangnat kachingthur war sai nilitum theklong le Aka hawar sita me ladak ari soe jang sita me ladak o somar sita me nilitum ka charli ning ha ke thek ning ha mon sita me lahai awar sai ka vedet pena jok nilitum non anta aprang do ne se aphi se non anta paphinang hoblo ake hai Dr. Tuliram Ronghang Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council nunon e phoi bang ke nilitum phan lahaya kisung pen pe jok si anut ka prek mate ladak pen bang phunang lak pipo bose nilitum chuming ri gang tum non anta ilong bak school ki mesen ta belang mate ladak pen kachingthur tunji wasai pustame ajatame nang theke nilitum ke ninga chi thejoi ni se alang mi fan stame kedam tang petai ko anone petai thom klivers stame ni tum hai bom lo wo pita pini anda alang le bang nanga ching hot nanga jinsu bang abede tason lasi pini bang kinil tum da ningi pun mate ningi kang ajoi ni sela bang so nilitum along kisu ki une ke chepon pustami sungti hospital long ke dami phan nilitum gari le rong pen gari long le keng pen ba ponai kilometer 4 trok pa kilometer ing koi anda dokok ta hai lason tak kisung kaprek dupik lang nasi non nilitum owe kimi made nilitum Jingthong ayut Amri Jingthong Press Club atom ingdeng ke thom executive amai kangnipon Nijang Karbi Anglong Amri Jingthong lapen duar amla ahawarang kang Amri Jingthong Press Club atom ingdeng ke thom executive amai olukunchia long kangnipon labang somai long mai hu hemari rong parpensi mai chipai ma bonsi kongchun bang pinsin kainlang ratini pensi mai ki phalam the jaipon lasonsi non ki bang chi phang anso se pherang kyang bong ning ni siwet mate epeng wet pen ke claim ke dam pon che phan lapen ahok pet pen pherang kya sai ke claim pon che lam hai hui chigi chi than pon labang so phang thom Amri Jingthong Press Club long pherang ke ka chi dong non laki electronic media pen Kat News Karbi Anglong Live Karbi Daily News News 7 Northeast News First Karbi Anglong Malong News News Time Assam Prak News Anyview News Today Assam Voice of the Hills KH Live lapen print media pen Thekar Drongo Express Sampri Kimi Arling Daily apherang kya to chitong non si RD dojot pen jingmai ponsi mai pachun pon dongkamukam pen Humson Be report Karbi Daily News